טייערער עולם צוקוקער, זייט אלע געגריסט היינט דעם זיבעטן יולי 2026 הייבן מיר אן דעם אידיש-שפראכיגן חלק פון אונזער סעריע לעקציעס וועגן דער אידיש ציוויליזאציע. דאס איז א יערליכע סעריע ביים ייווא וואס איז פארבונדן מיט אונזער אינטענסיווער זומער פראגראם פאר אידישער שפראך, ליטעראטור און קולטור אויפן נאמען פון אוריאל וויינרייך. דאס איז דאס אכט און פופציגסטע יאר וואס די פראגראם קומט פאר, און דעם זומער לערנען זיך ביי אונז אויפן ארט דא אין ייווא אין מאנהעטן ניו יארק קיין עין הרע 64 תלמידים פון איבער די פאראייניגטע שטאטן און איבער דער גארער וועלט פאקטיש, אין פיר מדריגות שפראך פון אנהייבער ביז אוואנסירטע תלמידים וואס לערנען זיך אלע טאג ליטעראטור, שפראך, שמועס, טעאטער, געזאנג, און אזוי ווייטער און ווייטער, א פולע פראגראם, און א טייל פון דער פראגראם ווי געזאגט איז די דאזיגע לעקציע סעריע, וואו מיר פארבעטן אידיש פארשערס פון איבער דער וועלט זיך צו באטייליגן און זיך טיילן מיט אונז מיט זייער וויסן וועגן ספעציפישע תחומען פון דער אידיש וויסנשאפט ביי היינטיגן טאג. און אונזער היינטיגער לעקטאר, עס פרייט מיך זייער אים צו באגריסן דא, דאס איז בעני מאיר מייערסדארף, וואס ער איז א געווענליכער איינוואוינער פון ישראל, אבער פונקט היינט קומט ער צו אונז via פוילן. און בעני איז אן איבערזעצער פון אידיש אויף עברית, ער האט שוין איבערגעזעצט ווערק פון שלום עליכם, פון אברהם סוצקעווער, פון באשעוויס, פון אלכסנדר שפיגלבלאט, רבקה באסמאן בן חיים, און אנדערע אויף פון אידיש אויף עברית. בעני שרייבט אין פארווערטס, דאס איז דאס ערשטע מאל וואס איך האב זיך באקענט מיט אים איז ווי זיינער א לייענער אין פון ארטיקלען אין אידישן פארווערטס. בעני איז באקאנט געווארן אין די לעצטע יארן ווי דער מחבר פון סמאטשע, א בוך, א ביאגראפיע פון א אידישער גאס אין ווארשע, און גאר לעצטנס איז ארויס זיין טוריסטן-ווייזער, זיין וועג-ווייזער איבער דער ייִדישער וואַרשע 1938, און די הײַנטיקע לעקציע זײַנע איז אַ פֿראַגמענט, אַזוי צו זאָגן, אָדער אַ טור אין אַ טור, וועגן אַן אָפּטייל, אַ סטאַנציע אין וואַרשע, וואָס איז אַסאָציִיִרט מיט גאָר ספּעציפֿישע כאַראַקטעריסטיקעס פֿון ייִדישן לעבן פֿון יענער צײַט, 38. דער טיטל פֿון דער הײַנטיקער לעקציע איז צו גאַסט אין אטוואצק, א ווירטועלער טור אין דער ווארשעווער פארשטאט פון פאר דער מלחמה. בעני, האסט דאס ווארט. א גרויסן דאנק דוד, און א גרויסן דאנק אייך, און איך האף אז ס'איז סיי א כבוד סיי א פארגעניגן, און לאמיר אנהייבן. צו זעט איר, צו הערט מיר מען מיר? פערפעקט. גוט, איך האף אזוי. יא. און בעני איך וויל נאר, איך וויל נאר זאגן דעם עולם, זיי מוחל, אז ווער ס'וויל שטעלן פראגעס זאל דאס טון אין דעם שמועס קעסטל, אנטשולדיגט, נישט אין דעם שמועס קעסטל, נאר אין שאלות ותשובות, Q and A, און דערנאך וועט בעני ענטפערן. א דאנק. אין איינעם פון זיינע רעפארטאזשן פון דער אלטער היים וואס זענען געווען געדרוקט אין פארווערטס האט ג. קופער, דער פסעוודאנים פונעם שרייבער י. י. זינגער, געשיקט א ווארעמען גרוס פון אטוואצק. יעדן זומער ווי נאר די היצן הייבן זיך אן הייבן אידן פוילן אן ארבעטן מעשים לויפן שוויצן ארויסיאגן פון זיך די כוחות אבי אריינצוכאפן אביסל געזונט אין א ווארימבאד אדער אמווייניגסטן אויף דער פרישער לופט. זיי יאגן זיך אזוי אריינצוכאפן אביסל געזונט, אז זיי פארלירן דאס לעצטע ביסל געזונט וואס איז נאך געבליבן. ארום ווארשע איז פאראן א געגנט וואס מען רופט זי די ליניע. אויף אט דער ליניע וואס ציט זיך ביז אטוואצק וואו עס האלטן זיך אויף א סך לונגן ליידנדע, ציען זיך די דאטשע ערטער מיט וואלד און ווילעס. די גאנצע געגנט אין זומער איז זומער באזעצט דורך אידן, איר קאנט דארט קוים געפינען א גוי אויף א רפואה. קופער זינגער באשרייבט ווייטער די פארשיידענע קורערטער אויף דער אטוואצקער ליניע פאלעניצע. מעדזשעשין און אזוי ווייטער און צום סוף דערגייט ער צו דער לעצטער סטאנציע אטוואצק. היינט וועל איך זיך באמיען צו שילדערן דאס ארט וואס האט געהאט בשותפות'דיגע אייגענשאפטן מיט אנדערע ערטער אין פוילן, קודם כל מיט ווארשע, די גרויסע דערבייאיקע שטאט, און דערנאך מיט אנדערע פוילישע שטעטלעך און קורערטער. פון דעסטוועגן וועל איך טענה'ן אז אטוואצק איז געווען א מעשה פאר זיך. כ'וועל אונטערשטרייכן דער דעם צוצי כח פון אטוואצק בפרט פאר אידן. יארן לאנג נאך דער חורבן האט מען גערעדט פון אטוואצק מיט בלישטשענדיגע אויגן און אן עדות דערויף זענען אויך די רייכע מקורים וואס דערציילן וועגן אטוואצק. דאס אלץ וועל איך באהאנדלן אין א פארם פון א ווירטועלן באזוך אין דעם פאר-מלחמה'דיגן אטוואצק, באזירט אויף מיין נייע בוך מורה דרך, ווארשע היהודית 1938, א וועגווייזער פון אידישן ווארשע 1938. דער זיבעטער באזוך אין בוך איז טאקע אפגעגעבן די ליניע אטוואצק. ערשטנס, אפאר פאקטן אויפן שפיץ מעסער, אטוואצק ליגט 24 קילאמעטערס הינטער ווארשע, ציטיר איך פונעם בוך קורערטער אין פוילן וואס איז ארויס אין יאר 1935, אין אן אלטן סאסנע וואלד אויף א הייך פון 100 מעטער איבערן ים שפיגל אויף א זאמדיגען באדן, סוף ציטאט. אטוואצק האט מען געגרינדעט שוין אינעם פופצנטען יאר-הונדערט אויפן טייך שווידער, נישט ווייט פון דער ווייסל, אבער אסאך יארן איז עס געבליבן א קליין דערפל ארום א פאלאץ. אין דער געשיכטע איז אטוואצק אריין ערשט אין יאר 1877 צוזאמען מיט דער נייער ווייסל אייזנבאן ליניע וואס האט געפירט פון מלאווע אין צפון פוילן דורך ווארשע אזש ביז לובלין. צו מזל האט זיך אטוואצק געפונען אויף דער ליניע און דאס האט דערנענטערט מיטאמאל אטוואצק צו ווארשע און פארענדערט איר פנים. א זיי דאנק די מוחל, נייע בעני, זיי יא. זיי מוחל, איך ווייס ניט צו איר ווילט אונז ווייזן אייער עקראן, אפשר ווילט איר באלד, אדער אפשר באלד, נאך באלד, נישט, באלד, זייער פיין. באלד, באלד. צו גוט זעט גוט. איר די דערוויילע זעען ערשטע? מיר נאר דיך און דאס איז פיין. אה, איז דעם עקראן ניין, נאך נישט. איז ניין, ניין, מיר, איך האב יא א פרעזענטאציע און לאמיר האפן אז עס וועט עס וועט א זיך מינוט, באווייזן. זייט מוחל. און איצט זעט איר עפעס? מען זעט זייער גוט. פיין. יא? יא, יא, יא. א גרינע, א גרינע אזא. יא, יא. יא, זייער גוט, מיט זייער א בילד. גוט. יא, איז, א דאנק. יא, יא. א דאנק אייך. יא, איז א דאנק די נייע טעכנאלאגיע האט האבן די ווארשעווערס אנטדעקט די ביז איצטיגע פארבארגענע סגולות פון אטוואצק. שוין אין יאר 1880 האט זיך באזעצט אין אטוואצק דער פוילישער מאלער מיכאל, מיכאו, אנדריאלי. אים האט געכישופט די שיינקייט פון וואלד אויף דער ווייסל שרייבט שמעון קאנץ, דער רעדאקטער פון ספר זיכרון אטוואצק קארטשעוו. אנדריאלי איז בארימט געווען מיט זיינע נאציאנאלע ראמאנטישע ליטאגראפיעס, אבער אין אטוואצק האט ער אנטוויקלט דווקא א באזונדערן סטיל פון ארכיטעקטור וואס איז אינגיכן פארשפרייט געווארן אין דער גאנצער סביבה. עס רעדט זיך דא וועגן דעם שווידערמייער, א צונאמען וואס האט אביסל חוזק געמאכט פונעם סטיל, אנשטאט בידערמייער, דער פרעכטיגער דייטשישער סטיל פון אנהויב 19 יארהונדערט, שווידערמייער, לויטן נאמען פונעם אטוואצקער טייכל. אין דער אמת'ן איז עס געווען גאר א חנעוודיקער פאלקלאריסטישער סטיל, און מיר וועלן זיך באגעגען און זיך באקענען מיט אים שפעטער אין אונזער באזוך. נאך אנדריאלי זענען געקומען אהין מער קינסטלערס און דערנאך זענען געקומען די דאקטוירים. א מינוט, זייט מוחל. פרוביר. יא. איר זעט ווייטער די פרעזענטאציע? אלץ אין בעסטער ארדענונג. זייער גוט. צווישן די ערשטע איז געווען דאקטאר יוזעף גייסלער פון ווארשע וואס האט געעפנט אין יאר 1893 די ערשטע סאנאטאריע אין אטוואצק, א צוויי שטאקיג הויז וואס שטייט עד היום און מיר וועלן עס שפעטער זען, אט זעט איר דא די ערשטע מעלדונג וואס איז געדרוקט געווארן אין 1898 אין הצפירה, די העברעאישע צייטונג וואס איז דעמאלט ארויס אין ווארשע. און נישט סתם, אין יאר 1898, דערציילט שמעון קאנץ, איז דאקטאר וואלסקי ארויס מיט זיין סענסאציאנעלן באריכט וועלכער האט דערציילט וועגן דער גרויסער צאל שווינדזיכטיגע וואס זענען אויסגעהיילט געווארן אונטער דער ווירקונג פון אטוואצקער קלימאט. אינעם זעלבן יאר האט דאקטאר פיילכענפעלד פובליקירט אין הצפירה די ערשטע ידיעה וועגן די מעלות פון אטוואצק, און אזוי שרייבט ער, איך זעץ דא איבער פון העברעאיש, דאס ארט אליין איז דאס בעסטע און דאס שענסטע צווישן די זומער ערטער, דער באדן איז א זאמדיגער און צוליב דעם דערווייטערט ער דאס וואסער און ס'איז תמיד דא טרוקן. אטוואצק ליגט צווישן פרישע סאסנע ביימער, די קוואלן זענען גוטע און עס איז אויך נאענט צו ווארשע. שוין דא מוז מען אונטערשטרייכן די לעצטע מעלה וואס דאקטאר פיילכענפעלד האט דערמאנט, אפשר זענען געווען און פאראן אין פוילן בעסערע קורערטער, אבער דער גרויסער חידוש ליגט אין דעם וואס נישט ווייט פון ווארשע איז דא אן ארט וואס איז כמעט פארקערט פון דער גרויסער שטאט, שטיל, געזונט, ברייט, טרוקן, און אין שויס פון דער נאטור. דאס איז געווען גענוג פאר אידן זיי זאלן אנטדעקן אטוואצק, סיי ווי איינוואוינער סיי ווי לעטניקעס, דאס הייסט זומערדיגע טוריסטן. דאס איז געשען רעלאטיוו שפעט, ערב דעם צוואנציגסטן יאר-הונדערט, אבער מען טאר נישט פארגעסן אז ווארשע איז אויך א רעלאטיווער נייער פענאמען אין דער אידישער געשיכטע פון פוילן. ערשט אין דער צווייטער העלפט פונעם ניינצנטן יאר-הונדערט האבן מאסן אידן זיך באזעצט אין ווארשע, דערפאר איז אטוואצק נישט געווען קיין טיפיש שטעטל פונעם אלטן שטייגער, און זיין קאמפליצירטער כאראקטער ליגט שוין אינעם תוך פון זיין מהות. אבער לאמיר אנהייבן אונזער באזוך אין אטוואצק, זייט אזוי גוט און שטעלט אייך פאר, ווי איך האב עס געטאן אין מיין בוך, אז איר האט נאר איצט פארלאזט דעם דאנציגער וואקזאל אין ווארשע און ארויף אויף דער באן וואס פירט קיין אטוואצק, די באן פארט יעדע שעה און דער בילעט קאסט איין זלאטע. ס'איז זומער 1938, ממש די יולי טעג אין סאמע ברען סעזאן וואס הייבט זיך אן שבועות צייט און ענדיגט זיך פאר די יום טובים ווען עס הייבט זיך אן דער חסידים סעזאן. איר פארט איבער דער ווייסל קיין מזרח דורך פראגע, פארלאזט ווארשע און איר זייט שוין אין מיעדזשעשין וואס איז אייך זיכער באקאנט אדאנק דער מעדעם סאנאטאריע, דעם דער לעגענדארער פעדאגאגישער אינסטיטוט געשאפן פון בונד. איר פארט נאך אביסל דורך פאלעניצע און דא יאוועט זיך שוין אטוואצק וואס איז געווארן אין משך פון דרייסיג יאר א ישוב פון כמעט 20,000 איינוואוינערס א העלפט פון זיי אידן און וואס פארמאגט 56 קאמעניצעס הייזער פון שטיין און 1130 האלץ הייזער. סך הכל זענען דא אין אטוואצק אזש 3000 צימערן אין פארשיידענע האטעלן, פאנסיאנען, סאנאטאריעס און פריוואטע דירות. די רייזע אויף דער באן איז דווקא נישט אזא רואיגע, אדרבה, א גוואלדיגען טומל, א געשריי, ווי מען וואלט איינגענומען די מויערן פון יריחו, שרייבט ג. קופער, און אזא גראטשקע מאכט זיך אויך ארום דער סטאנציע אטוואצק וואס דערמאנט אביסל אין א קירכע און שטייט אויף א בערגל. אט גייט איר אראפ פון דער באן און עס ווארטן שוין די באלאגאלעס און טאקסי שאפערן און אסאך יונגעלייט שטייען מיט שילדן און שרייען אויס די נעמען פון די פארשיידענע האטעלן און פאנסיאנען. די אייזנבאן ליניע שפאלט אטוואצק אויף צוויי טיילן, פון איין זייט, דער מזרח'דיגער, די לינקע זייט ווען איר קומט פון ווארשע, איז דאס קורארט אטוואצק, פון דער אנדערער זייט, די מערב'דיגע, איז דאס שטעטל אטוואצק. און עס איז, כאטש מכלומר'שט, א גרויסער חילוק צווישן זיי. דא הערשט די רואיגקייט. דא זעט איר ס'רוב שווידערמייער ווילעס, עלעגאנטע בולווארן מיט סאסנע וועלדער און רייכע לעטניקעס, און מען רופט עס אטוואצק, ווי אין פויליש, און דא וואוינען ס'רוב אידן, דא פארברענגט עמך, און כמעט אלע, אפילו גוים, רופן עס אויף אידיש אטוואצק. לאמיר באזוכן קודם כל דאס אידישע אטוואצק, איר גייט אראפ פונעם בערגל און גייט אויף דרום, געדענקט זשע נאר אז די גאסן זענען דא נישט אויסברוקירט ווי אין אנדערע שטעטלעך און דערפאר היט זיך פון דער בלאטע אויב עס האט לעצטן גערעגנט. איר גייט אזוי אפאר מינוט דורך אורלא גאס. ביז איר זעט דעם שטאטישן זייגער, א סימן אז איר געפינט זיך שוין אין סאמע הארץ פון אטוואצק. מיר וועלן אנהייבן אונזער באזוך אין דער בלאסעס שול וואס שטייט גאר נאענט אויף אלעקסאנדער גאס נומער 17. אין אטוואצק זענען פאראן 20 שולן, בתי מדרשים און שטיבלעך, און אסאך רביים און חסידים, אפשר מער חשוב'ע רביים ווי אין ווארשע. דער ערשטער ארטיגער רבי איז געווען דער ווארקער צדיק, און דערנאך זענען אהער געקומען דער אמשינאווער רבי, דער מאזשיצער, דער פאריסאווער, דער קאזשניצער, נאך אנדערע און אחרון אחרון דער בארימטער לובאוויטשער רבי. אחוץ דעם קומען אהין צו גאסט פארשיידענע רביים, ווי למשל דער גערער רבי וואס לעבט דא נישט ווייט און קומט אביסל זיך אפרוען נאך זיינע רייזעס קיין קארלסבאד. די בלאסע שול די בלאסע שול איז א גרויסע קאמעניצע געבויט מיט רויטע ציגל און עס איז אפן כמעט א גאנצן מעת לעת. ווען מען דאווענט נישט זיצן תלמידי חכמים און לערנען תורה. נישט ווייט, אויף גורנע 14, פאראלעל צו דער אייזנבאן ליניע, שטייט די ריינדארף שול, אויך א קאמעניצע געבויט מיט רויטע ציגל, וואס מאכט נישט קיין גרויסע רושם אויפן ערשטן בליק, אבער אל תסתכל בקנקן, קוק נישט אהין וואו מ'דארף נישט. אינעווייניג ווארט אויף אייך אן איבערראשונג, די מויערן און די סטעליע זענען באדעקט מיט רייכע קאלירטע וואנט צייכענונגען פון די 12 מזלות און פון די הייליגע ערטער אין ארץ ישראל, דער כותל, מערת המכפלה, קבר רחל, אלץ האט געצייכנט דער באגאבטער ר' משה נחמן דזשעלאזני. אט זעט איר דא די אלטע טראדיציע פון שול מאלערייען אין פוילן וואס איז אזוי ראפינירט און אויסגעאיידלט געווארן מיט די יארן, לעבט ווייטער אין די נייע שולן, סיי אין אטוואצק סיי אין ווארשע, ווי עס וואלט זיי ווי עס וואלט זיי גארנישט געשטערט די נייע מאדעס אין דער קונסט פונעם צוואנציגסטן יארהונדערט. אויף דער ווייטערדיקער גאס שווידערסקא האט געוואוינט דער ערשטער צדיק וואס האט זיך באזעצט אין אטוואצק, דער ווארקער רבי שמחה בונים קאליש, און דא איז ער געווארן דער אטוואצקער רבי. ער האט געקראגן א שם פון א גרויסן מחמיר, מ'פלעגט זאגן אז ער ווארט 6 שעה צווישן דעם לימוד פון הלכות פלייש און דעם לימוד פון הלכות מילך. אין יאר 1906 האט ער עולה געווען קיין ארץ ישראל און זיין זון און דערנאך זיין אייניקל האבן ממשיך געווען צו טראגן דעם טיטל אטוואצקער רבי. אבער זייערע הייף זענען אסאך פריינדליכער און מ'קאן דא זען אפילו א קליינע פארם פון פארשיידענע חיות. דאס אייניקל פון דעם ערשטן אטוואצקער רבי, איטא קאליש, האט מיט יארן צוריק צעטרייסלט די פרומע אידן אין פוילן ווען זי איז געווארן וועלטליך. זי האט געוואוינט אין ווארשע און אין בערלין, אריין אין די ליטערארישע קרייזן, און דערנאך געקומען קיין ארץ ישראל, זיך באזעצט אין קיבוץ נען און געווארן איינע פון די ארטיגע קולטור טוערינס. אין איר בוך אויף אידיש, א רבישע היים אין אמאליגען פוילן, שרייבט זי. יארן לאנג איז מיין זיידע געווען אפגעשיידט פון זיין ווייב און קינדער, ער האט געהאט פארלאזט דעם אלטן ווארקער הויף, אוועק אין זיין ווילע און אינמיטן די אטוואצקער געדיכטע וועלדער וואס האבן זיך געצויגן אויף מיילן ווייט ביז צו דער סאמע הויפטשטאט פון פוילן, און פארבליבן דארט אליין מיט זיינע שמשים, מקורבים און חסידים ביז זיין אפפאר קיין ארץ ישראל. קיין שום פרעמדער, אפילו ניט זיין ווייב און קינדער, האבן נישט געטארט איבערטרעטן די שוועל פון זיידנס ווילע און אן זיין ספעציעלער דערלויבעניש. אויף די מקורבים'ס טענה וואס וועט זאגן די וועלט, האט ר' שמחה בונים ווארקער אויסגערופן, די וועלט? ווער איז די וועלט? איך בין די וועלט! אביסל ווייטער אויף גורנא גאס וואוינט דער אמשינאווער רבי וואס הייסט אויך קאליש, שמעון שלום קאליש, אין אמשינאוו, דאס פוילישע שטעטל וואו ס'איז געבארן געווארן צווישן אנדערער צווישן אנדערע דער אידישער שרייבער הערש דוד נאמבערג זענען אויפגעוואקסן אסאך צדיקים, אבער דער אטוואצקער אמשינאווער רבי איז דער באליבסטער, ער און זיין ווייב פייגע ברכה זענען באוואוסט מיט זייער הכנסת אורחים, דערצו דאווענט מען אין זייער ווילע בית מדרש גאר שפעט, אסאך שפעטער אפילו ווי ביי אנדערע חסידים. דער אמשינאווער רבי זאגט אז יעדער איד דארף האבן צוויי זייגערס, איינער זאל אים ווייזן אז ס'איז צו שפעט און דער אנדערער אז ס'איז נאך דא צייט. אחוץ דעם האבן די אמשינאווער חסידים ליב צו זינגען דער עיקר שבתים און יום טובים. בכלל דארף מען דא דערמאנען אז די אטוואצקער אידן האבן א שם פון ליבהאבער פון נגינה. אט למשל קאנט איר אן אנטייל נעמען אין א קאנצערט פון דעם מאנדאלינע ארקעסטער, דיריגירט דורך משה אלברשטיין, וואס איז אגב אויך א קרוב פון דער אמשינאווער רב'ס מאמע, רבינ'ס מאמע אסתר גאלדע. אויב איך מעג אויף א רגע אפטרעטן פונעם עבר, איז יא, משה אלברשטיין איז נישט קיין אנדערער ווי דער טאטע פון אונזער באליבטער חוה אלברשטיין. פארשטייט זיך ווי אנדערע שטעטלעך אין פוילן איז אויך אטוואצק נישט כולו חסידות, אטוואצק פארמאגט פרעכטיגע וועלטליכע אינסטיטוציעס, שולן, יידישע ביבליאטעקן, דראמאטישע און ליטערארישע קרייזן, פינף יידישע ספארט גרופעס און אזוי ווייטער. די אלע מינים אידן וועט איר זען אין דעם נאענטן באזאר, די רעבעצנס, די תלמידים חכמים, די ציוניסטן, די בונדיסטן, און אפילו די געהיימע קאמוניסטן ווי משה אלברשטיין אליין. א סימפאטיקער פון קאמוניזם וואס האט געוואוינט אין אטוואצק איז געווען אלטער קאציזנע, א שרייבער וואס איז אויך א פאטאגראף. איינער פון זיינע פאפולערסטע בילדער האט ער פאטאגראפירט לעבן דעם פלומפ פונעם באזאר צווישן די גאסן שווידערסקא און אנדריאלי. די אנדריאלי גאס פירט אונז צו א וויכטיגן אדרעס אין אטוואצק דורך די וועלדלעך וועלדלעך דערגייט מען צו דער סאמע ראזשינקע פון שטעטל, דער פרעכטיגער גורעוויטש פאנסיאן. די הילצערנע געביידע איז פון די גרעסטע אין פוילן, און זי איז דערצו א ראפינירטע דוגמא פונעם שווידערמייער סטיל. ווי די אלע שווידערמייער ווילעס איז עס אויך געבויט פון סאסנע ביימער און זיין סטיל איז אן אומרואיגער, רייך מיט געאמעטרישע דעקאראציעס און מיט פלארע מאטיוון, ממש דער היפך פון די מינימאליסטישע מאדערנישע מאדערנע ליניעס. דער אמת איז אז מיר איז אויך אביסל שווער צו דערקענען די אלע אונטערשיידן צווישן דעם שווידערמייער און דעם זאקאפאנעם סטיל למשל, אבער איך בין נישט קיין אטוואצקער. דער פאנסיאן האט אנגעהויבן בויען אברהם גורעוויטש אין יאר 1906 און נאך זיין טויט איז זיין זון שמעון ממשיך געווען מיט דער אונטערנעמונג. עס איז כדאי אריינצוגיין אין דעם פאנסיאן און באוואונדערן די שיינע לייענזאלן און דעם קאנצערט-זאל. דער יידישער מאלער יוזעף טאן האט געצייכנט די וואונדערבארע פרעסקן. אינדרויסן ווארט אויף אייך אן ענגלישע גארטן וואו עס וואקסן אויך טראפישע ביימער ווי באנאנעס. צווישן די וויכטיגע געסט וועט איר אפשר טרעפן יאנוש קארטשאק אדער יוליאן טובים, צוויי פוילישע שרייבערס וואס זענען אידן. וועגן אזעלכע געסט שרייבט מנחם קיפניס אין איינעם פון זיינע רעפארטאזשן אין היינט. כידוע איז גורעוויטש'ס פאנסיאן דער איינציגער אין גאנץ פוילן וואו מען שטעלט צו דעם גאסט וואס זיין הארץ גלוסט. ווילסטו מוזיק, האסטו מוזיק, ווילסטו טאנצן, טאנצן, ווילסטו קארטן, קארטן, ווילסטו בשר חוץ, פלייש פון דער פרעמד, האסטו בשר חוץ, ווילסטו אפילו בשר קוויטש, חזיר פלייש, איז proszę bardzo, אין א גאנץ יאר ווי א גאנץ יאר, נאר אז עס קומען ימים נוראים דערמאנט מען זיך אז ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט און מען איז מהנה די געסט מיט א מנין. און די גורעוויטשעס זענען מענטשן מיט מיט דער ברייטער האנט, ביי זיי מוז זיין אלץ ערשט קלאסיג. געקומען ראש השנה, דער חזן מיט זיינע העלפער האבן אויסגעשווענקט די כלים און צוגעטראטן צו דער ארבעט. מען קוקט זיך ארום, נישטא קיין מנין. וואס פאר א מנין? וואס פאר א דאווענען? האט מען געדרייט די קעפ. מיר זענען אנטלאפן פון ווארשע כדי נישט צו דאווענען, הייסט מען אונז גאר דא דאווענען? קיפניס מאכט דא חוזק פון די פארפוילישטע אידן וואס א גאנץ יאר ווילן זיי נישט הערן פון זייער אידישקייט, א חוץ יום כיפור ווען זיי קומען אריין אין א שול צוליב יזכור. מנחם קיפניס איז נישט דער איינציגער וואס האט געשילדערט די שמענדריקעס, Jews, Jew ashamed of his Jewishness. א מענטש וואס פארמאגט אין זיך אינטעליגענץ מוז קודם כל קענען אלע טענץ. אן אינטעליגענט קוקט אלעמאל אין שפיגל, ער עסט נישט קיין טשונט און נישט קיין קיגל, ווי עס שרייבט שמחה הייבלום וועגן אונזערע שמענדריקעס. זוסמאן סעגאלאוויטש, פון די פאפולערסטע אידישע שרייבערס צווישן די וועלט מלחמות, האט זיי אפילו געווידמעט א גאנץ בוך וואס טראגט דעם נאמען שמענדריקעס. אין די דערציילונגען באשרייבט סעגאלאוויטש די אידישע מיעטשעסלאוועס און בראניסלאוואס וואס פארברענגען אין אטוואצק. ער דערציילט וועגן זייער אנשטרעגונג צו רעדן פויליש אן קיין אידישן אקצענט, און ער ווענדט זיך צו זיי, איר, ביליקע קעסט-קינדער פון פרעמדע קולטורן, דאס לייכסטע נעמט איר, דאס ביליגסטע, די מאסקע און די שמינקע. סעגאלאוויטש, דער מאדערנער יידישער שרייבער, וואס האט זיכער נישט געהערט צו דער טראדיציאנעלער וועלט פון אטוואצק, קאן אבער נישט אריבער דעם גרענעץ פון צו דער אנדערער זייט, וואס געהערט צו די יידן וואס שעמען זיך מיט זייער יידישקייט. ער האט מסתמא בשותפות'דיגע ווערטער מיט זיי, פוילישע אייראפעאישע ווערטן, און דערצו זעט ער אויך ווי זעט ער אויס ווי זיי, און נישט ווי אן אטוואצקער חסיד, א איד מיט א בארד, א איד מיט א קאפאטע. סעגאלאוויטש ווייסט גאנץ וואויל אז ער איז שוין ווייט פון דעם אידן, אבער אנטקעגן די שמענדריקעס שרייבט ער, ציט מיר, ציט מיך צום שטילן פלויט וואו דער איד זיצט. פארן אידישן שרייבער דער אמת'ער גרענעץ צווישן די ביידע טיילן פון אטוואצק איז די שפראך, און מיט דעם אלטן איד האט ער טאקע א בשותפות'דיגע שפראך, אידיש. אויף אזעלכע מאדערנע אידישיסטן ווארט דער ווייטערדיגער פאנסיאן וואס געפינט זיך לעבן דעם שיינעם שטאטישן פארק און דעם גרויסן קאזינא, דווקא א נעא-קלאסישע געביידע געבויט אין 1926. אנטקעגן איר שטייט דער בארימטער עוגעניא פאנסיאן וואס רופט זיך נאך דער אייגענטימער עוגעניא אדער געניע אלבערשטיין פיווקא. זי האט עס אליין געעפנט און באלעבאטעוועט ביד רמה ביז עס האט געקראגן א שם אין גאנץ פוילן, און אזוי שרייט מען אין ספר אטוואצק. געניעס פאנסיאן איז געווען א טרעפפונקט פון יידישן פארנאס, סעגאלאוויטש איז דארט כמעט שטענדיג געזעסן, און נישט איין סוזשעט פון זיינעם א ראמאן אדער פון זיינער א מוסטערהאפטער נאוועלע איז אויסגעדיכטעט און געשאפן געווארן אין די שטילע און אידילישע ווינקלען פונעם פאנסיאן, און אסאך דארט געשריבן. שלום אש וואלט זיכער געהאט אסאך צו דערציילן פון געניא'ס פאנסיאן. עס איז דארט געווען א שטענדיגער גאסט פון אמעריקע אויף א באזוך אין פוילן. כ'גיי ווייטער. צום סוף צום סוף דערציילט ער וועגן די רבנים וואס האבן געשיקט זייער חסידים צו עוגעניע פאנסיאן און אזוי ווייטער. דאס בוך שמענדריקעס איז ווי פארגעסן געווארן, צוזאמען מיט דער מחבר און מיט זיינע ראמאנטישע לידער און דערציילונגען, אבער דווקא שמענדריקעס געהערט נישט צו דעם סארט ליטעראטור, און עס איז שארף און סארקאסטיש. אט למשל באשרייבט סעגאלאוויטש די אנדערע לעטניקעס און דער פאנסיאן. ווי דא וואלט אן ארמיי דורכגעגאנגען, צעברעקלט זעמל, שטיקלעך קעז, עקן און קעפלעך פון הערינג, צעגאסענע געלעכלעך פון די אייער און שאלעכץ מיט ברודיקע סערוועטקעס, ס'איז א טאג אויף וועלכעם מ'האט לאנג געווארט און מענטשן לויפן צום וואסער ווי פרומע אידן צום תשליך. אגב, שרייבער און קינצלער זענען נישט נאר געווען געסט אין די פארשיידענע פאנסיאנען, אסאך האבן געוואוינט אין אטוואצק און געהאט זייערע אייגענע הייזער, ווי למשל אלטער קאציזנע און אורקע נאכאלניק דער בארימטער אונטערוועלטניק וואס איז געווארן א אידישער שרייבער. איצט דערנענטערן מיר, דערנענטערן מיר סוף כל סוף צו דער אנדערער זייט פון דער אייזנבאן ליניע און צו דער אנדערער זייט פון אטוואצק. די הויפטגאס, די הויפטגאס פון יעדער זייט איז ווארשאווסקע גאס, ווי אין אסאך שטעטלעך אין דער סביבה. ממש דא אנטקעגן שטייט די גרויסע שטאט-שול וואס נעמט אריין ביז 650 מתפללים. דאס איז די גאלדבערג שול וואס הייט זיך אויפן נאמען פונעם נדבן און וואס האט זיך געעפענט אין יאר 1927. ווי די ארטיגע אידישע קהילה וואלט געוואלט באווייזן איר נייעם און מאדערנעם פנים. דער ארכיטעקט איז דער בארימטער מארטשין וויינפעלד וואס האט געבויט צווישן אנדערעם אנדערן דעם ערשטן פוילישען וואלקן קראצער אויף נאפאלעאן פלאץ אין ווארשע. די גאלדבערג שול איז א נעא-קלאסישע געביידע, דאס הייסט בכיוון נישט אין שווידערמייער סטיל, אן קיין שום האלץ און אן קיין שום דעקאראציע, זי האט געזאלט זיין אזוי רעפרעזענטאטיוו ווי די טלאמאצקע סינאגאגע אין ווארשע. דא, אויף יענער זייט אטוואצק שפרייט זיך אויס די אמת'ע מלוכה פון פאנסיאנען, און ס'איז כדאי כאפן א בליק אויף עטליכע מעלדונגען. ס'רוב פון זיי זאגן צו ליכטיגע אדער זוניגע צימערן, גרויסע וועראנדעס אדער באלקאנען, לויפיג וואסער אין די צימערן, אן עסן-זאל, א סאלאן מיט ראדיא אדער מיט א פיאנע אדער מיט ביידע, גוטע געזונטע און בדרך כלל אויך כשר'ע שפייזן. א טאג מיט א פולן פאנסיאן קאן קאסטן דא צווישן זיבן און צען זלאטעס, געדענקט זשע נאר אז דער דורכשניטליכער געהאלט פון א אידישן לערער אין ווארשע איז ארום 300 זלאטעס. אויב איר זענט פאראינטערעסירט אין א צימער קאנט איר שרייבן צו די פאנסיאנען אדער זיך ווענדן דורך אן אגענט אין ווארשע צי אין אנדערע שטעט. אבער אויב איר האט גארנישט רעזערווירט וועט איר נישט וועט איר נישט בלייבן אן א דאך, אפילו אין סאמע ברען פון סעזאן בלייבט אך אייך בלייבט פאר אייך דא און דארטן א צימער אדער כאטש א בעט. די פרייזן זענען פארשטייט זיך גאר טייער אינמיטן זומער, דינגן א צימער מיט א קיך אין אטוואצק קאן קאסטן לכל הפחות 300 זלאטעס א חודש. לעבן די גאלדבערג שול געפינט זיך דער פאנסיאן פאלאניע און אביסל מער אויף דרום געלבפיש פאנסיאן וואס איז שטרענג כשר און איז דאס באליבסטע ארט פון רייכע חסידים די וואס זענען עולה רגל צו די רביים. איינער פון די בארימסטע רביים וואוינט ממש דא עס רעדט זיך פון ר' שאול ידידיה טאוב דער מאזשיצער רבי דער זון פונעם גרינדער פון אט דעם הויף וואס שטאמט פונעם שטעטל דעמבלין. ער וואוינט אין א שווידערמייער ווילע אויף ניעצאלא 6 און אסאך חסידים קומען אהין לכבוד שבת און דער עיקר אויף יום טובים און סליחות צייט. פונקט ווי דער ערשטער מאזשיצער רבי איז ער איז אויך דער זון באקאנט מיט זיינע רייכע ניגונים און זיין טענאר שטים. איינער פון די באזוכערס איז מנחם קיפניס, דער ווארשעווער מוזיקאלאג און שרייבער, וואס איז א גרויסער חסיד פון אטוואצק אבער נישט קיין מאזשיצער חסיד. אין א רעפארטאזש וואס איז ארויס אין היינט ערב ראש השנה 1937 באשרייבט ער די בארימטע ערשטע סליחות ביי דער מאזשיצער רעבן מיט א סארקאסטישען טאן. כ'וועל לייענען אביסל פון אט דעם ארטיקל, 12 אין דער נאכט, אטוואצק גרייט זיך צו גיין שלאפן, וואו נישט וואו הערט זיך נאך א גערודער ערגעץ אין א ווילע, פארענדיגן חברה שפילער א פאקער, ווייט ווייט ערגעץ פון דער קאזינא געביידע, טראגט זיך אין דער לופט דער ווידערקול פון טאנגא מוזיק, אטוואצק שלאפט איין. נאר אין די פינסטערע נישט אויסברוקירטע געסלעך ארום דער מאזשיצער רב'ס ווילע פיבערט אין דער שטילקייט דער רעליגיעזער ציטער פון דער ערשטער סליחות שטימונג. כ'גיי ווייטער. יא. די שיין פון די הענגלייכטער אין שול רייסט זיך ארויס דורך די פענסטער און קוקט ארויס צניעות'דיג צניעות'דיג אויף דעם פלאץ ארום דער שול. אלץ ווארט אין שפאנונג. נייע זאכן, זאגט מען, האט דער רבי צוגעגרייט צו די היינטיגע ימים נוראים. ס'איז שוין האלב איינס אינדערנאכט און דער רבי זיצט נאך אין זיינע צימערן. מ'ווארט, גיט מען איבער, אויף דעם לעצטן צוג פון ווארשע. חסידים זענען ארויסגעפארן צום רעבן ספעציעל צו סליחות. פונקט איינס אזייגער אינדערנאכט. דער רבי גייט אשרי! צום סוף קומט קיפניס'ס פסק דין לגבי דער מוזיק אליין. און איך ציטיר, א מישמאש פון פארשיידענע סטילן, דאס נישט סטיל אויסגעהאלטנקייט פון די מאטיוון און פארמען, דאס איז דאך אייגנטליך פון אייגנטליך דער סטיל פון אזוי גערופענער מאזשיצער נגינה. פון פון דער אנדערער זייט מלונסקע גאס וואוינט דער בארימטער ליובאוויטשער רבי דער אלטער און דער קראנקער רבי יוסף יצחק שניאורסאן. יארן לאנג האט מען אים רודף געווען אין ראטן-פארבאנד, מען האט אים פארשיקט אין פארשיידענע גולאגן, דערנאך איז ער געקומען קיין ריגע און קיין ווארשע, און צום סוף זיך באזעצט אויף א ווילע אויף מלונסקע נומער 12, נישט ווייט פון זיין ישיבה תומכי תמימים. צו דעם ליובאוויטשער'ס הויף ציען זיך אסאך חסידים און סתם אידן, אין די ימים נוראים אליין קומען אהין טויזענטע אידן אן קיין עין הרע. צווישן די שטילע סאסנע ביימער וועט איר זעהן א ווילע נאך א ווילע, אלע זענען געבויט פון האלץ און כמעט אלע האבן מאטיוון פונעם שווידערמייער סטיל. אבער נישט ווייט פונעם קומענדיגע ראג אויף קאנופניצקי גאס וועט איר זען דווקא א קאמעניצע, דעם צווייט-שטאקיגען פאנסיאן אטלאנטיק וואס יארן לאנג איז געווען איז געווען באוואוסט דווקא אונטערן נאמען עדן פאנסיאן. נישט נאר פאנסיאנען זענען דא אין אטוואצק נאר אויך שפיטאלן, פריוואטע און געזעלשאפטליכע, אויף עק ריימאנט גאס וואס רופט זיך נאך דעם פוילישן שרייבער וולאדיסלאוו ריימאנט וואס האט וואס האט דא געוואוינט, געפינען זיך צוויי גרויסע סאנאטאריעס אדער שפיטעלער ווי מען וואלט געוואלט אביסל באזייטיגען און אויסבאהאלטן די אינסטיטוציעס מען זאל זיי נישט צופיל באמערקן. פון איין זייט ריימאנט גאס שטייט דער שפיטאל זופיאווקא פאר גייסטיג קראנקע לא עליכם, פון דער אנדערער זייט ריימאנט גאס שטייט דער שפיטאל בריאות וואס איז געגרינדעט געווארן נאך פאר דער ערשטער וועלט מלחמה ווי אן איניציאטיוו פון דער ווארשעווער קהילה. אסאך שרייבערס און קינסטלערס האבן נעבעך פארבראכט דא אין פארבראכט דא א צייט ווי למשל דער מאלער יוסף זיידנבייטל אדער די דיכטערין קאדיע מאלאדאווסקי. שוין אין איר ערשטן בוך חשוונדיקע נעכט וואס איז ארויס אין יאר 1927 האט זי געווידמעט א ציקל לידער די סאנאטאריעס פון אטוואצק וואס ווערן דא געשילדער אויף גאר אן אנדער אופן ווי בדרך כלל. ווילעס עגונות פארלאזטע פון מענטשן און פון וואוינען, נידעריגע פלויטן, ס'דא קיינער נישט קומען אויף גנב'נען עפעס ביינאכט. אזוי הייבט זיך אן דאס ערשטע ליד אין ציקל און דערנאך אינעם צווייטן שילדערט זי די נייע מיר, דאס הייסט דער געזונטער איך וואס ווערט פארוואנדלט אין שפיטאל אין א קאלעקטיוון מיר פון קראנקע לייט. איך גלייב אז אסאך פון אייך האבן געליינט די לידער, אבער ס'איז כדאי צו זען ווי אזוי מאלאדאווסקי האט געזען אטוואצק פון דער אנדערער זייט, פון א קראנקן קוקן ווינקל, דורך א פענסטער אין שפיטאל. מיר זענען קראַנקע דאָ, אַ מחנה היישעריקן, צוגעפֿאַלנע צו ווײַסקייט פֿון דעם ווינטערדיקן וואַלד, מיט מײַלער אָפֿענע אין פֿוילן אָטעם, ווי הייזעריק, ווי הייזעריקע פֿידלען, ציען מיר אַ, ציען מיר אַ וואָרט אין טיכער אײַנגעהילט מיט פֿיבערדיקע אויגן, ווער דאַרף אונדז נאָך, און וואָס קענען מיר טויגן? ס'פֿאַרהייבן סאָסנעס אויס הויך אַרויף די צווײַגן, כדי אונדז נישט באַרירן, כדי אונדז מײַדן, מײַדן. מיט געוואַלדעווען מיר געוואַלדעווען דעם וואַלד און שפּײַען בלוט אַרײַן צו זײַנע שמעקעדיקע וואָרצלען, דערפֿאַר באַוועגן זיך בײַ נאַכט די ביימער און דערציילן, ווי גרויס עס איז דאָ דער בית-עולם, און שפּאָטן נאָך בײַ גוססע דעם לעצטן שאָטן פֿון געדאַנק מיט גרויס געוויקס, מיט פֿעטן שטאַם און טויזנט-יאָרעדיקן לעבן, בין איך דאָך אויך אַ איינע, אַ קראַנקע איינגעהילט אין טוך, און טרעט פּאַמעלעך אינעם שניי צווישן ביימער, און ס'ווייס נישט קיינער, אַז איך בין עס דאָך, אַז איך בין עס דאָך איך. לאמיר זיך דערווייטל אביסל פון די ראנדן צוריק צום צענטער שטאט, דאס הייסט צו קאשטשעלנע אלעע, די ראמאנטישסטע גאס אין אטוואצק. בייטאג זיצן דא אויף די בענק די געסט פון די פארשיידענע פאנסיאנען, און ביינאכט ביים שיין פון דער לבנה און די שטערן קומען אהער די פארליבטע, ממש לעבן ראג פון קאשטשעלנע און שאפען שטייט נאך אלץ די ערשטע סאנאטאריע פון דאקטאר גייסלער און אביסל ווייטער אויף קאשטשעלנע 3 וועט איר געפינען די בארימטע צוקיערניא דאס הייסט די קאנדיטאריי פון אדאמקעוויטש. נאך צוויי לעצטע סטאנציעס איידער מיר קומען צוריק צו דער באן סטאציע. צוערשט זעט מען זעט מען דאס הויז פון דער ערשטער אידישער סאנאטאריע, די סאנאטאריע פון דאקטאר פשעגאדא וואס האט זיך געעפנט שוין אין יאר 1895 און איז טעטיג ביז היינט צו טאג. אונזער באזוך וועט וועט זיך ענדיגן אין דער סלאווין ביבליאטעק וואס איז א טרעפפונקט פון מאדערנע אינטעליגענטן פון דער גאנצער סביבה. אחוץ ביכער איז איז אין פארשיידענע שפראכן קומען דא פאר א סך אקטיוויטעטן, ליטערארישע אוונטן, לייען-קרייזן און דראמע-קרייזן. כמעט יעדער יידישער שרייבער וואס קומט אהער באקומט דא א ברייטן ברוך הבא. די באלעבאטים זענען שיע דער בונדיסט און עלע די רויטע. דא, נישט ווייט פון דער סטאנציע, ענדיגט זיך אונזער באזוך אויף איין פוס אין אטוואצק, אבער איידער איך ענדיג אויך מיין רעפעראט וויל איך אים פארסך-הכל'ן מיט צוויי באמערקונגען אדער אויספירן. דער ערשטער האט צו טאן מיט די אויבנדערמאנטע פראגעס לגבי דעם כאראקטער פון אטוואצק פאר דער מלחמה. א שטאט, א שטעטל, א קורארט, א פארשטאט? אין מיינע אויגן זענען די ענטפערס ווי דאס לעבן אליין אסאך קאמפליצירטער. אטוואצק איז געווען סיי א שטעטל, סיי א פארשטאט פון ווארשע, סיי א מאדערנער ישוב, סיי א קורארט און סיי א גרויסער שפיטאל, אלץ אינאיינעם און תמיד אין א מין איבערגאנג. אטוואצק האט זיך פארוואנדלט עטליכע מאל, און ווער ווייסט ווי עס וואלט אויסגעזען מיט פופציג יאר שפעטער אויב נישט דער חורבן. אפילו דער מכלומרשט גרענעץ אין אטוואצק וואס איז וואס כמעט אלע האבן געשילדערט האט אין דער אמת'ן נישט עקזיסטירט, אדער עס איז געווען נישט מער ווי אן עירוב דראט. דער מאדערנער אטוואצק האט געבליט אין דער בלאטע פון דער מערב'דיגער זייט בשעת אסאך רביים האבן געלעבט דווקא אין דער מזרח'דיגע זייט. מ'קען אפילו רעדן וועגן א קראנקער זייט פון אטוואצק און א געזונטער זייט, א געזונטע זייט, און דאס האט צו טון מיט מיין צווייטער און לעצטער באמערקונג. אין אסאך מקורים און אויך צווישן די שורות קען מען זען דעם גרויסער דעם גרויסן באגער געזונט צו ווערן, ווי באוואוסט האט נישט נאר דער נייער איד אין ארץ ישראל געוואלט געזונט ווערן פון די קראנקייטן פון גלות, נאר אויך דער נייער איד אין פוילן און אין אנדערע לענדער האט געוואלט ווערן א מוסטער פון געזונט, דערמאנט זיך אין דעם פילם מיר קומען אן וועגן דער מעדעם סאנאטאריע, אין די ערשטע בילדער פון פילם זעט מען א קראנקע משפחה אין דער קראנקער ווארשע, אבער דערנאך פארן די קינדער אוועק פון ווארשע און קומען אן אין מיעדזשעשין, און די מאדערנע סאנאטאריע אינמיטן דער נאטור היילט זיי אויס פון די קראנקייטן וואס זיי האבן מיטגעבראכט. און נישט נאר די ציוניסטן און די סאציאליסטן, נאר אויך די פרומע אידן האבן גערעדט פון געזונט, דאס מאל אין גייסטן זינען, גייסטיקן זינען, פון די מאדערנע קראנקייטן. אקיצער, אלע האבן געוואלט געזונט ווערן, און אויך אטוואצק האט געוואלט אנטייל נעמען אין דעם. פארגעס נישט דעם נאמען פון דעם גרויס פון דער גרויסער סאנאטאריע, בריאות, געזונט. אין דער אמת'ן זענען נישט נאר אידן געווען פאראינטערעסירט אין געזונט אין דער ערשטער העלפט פונעם צוואנציגסטן יארהונדערט, אבער נישט דאס בין איך אויסן און וועגן דעם איז כדאי צו רעדן ביי אן אנדער געלעגנהייט. דערווייל קומט אייך א גרויסן דאנק פארן צוהערן זיך צו מיין רעפעראט, זייט מיר געזונט און שטארק, אויב איר האט באמערקונגען אדער פראגעס אדרבה מיט פארגעניגן. א גרויסן דאנק. און א גרויסן דאנק בעני פאר דעם זייער אינטערעסאנטן טור, נישט צום פארגעסן. איך האב א ערשטע פראגע וואס קומט מיר אויפן געדאנק, מאכסטו טורן, מאכסטו אמת'ע טורן אין פוילן? איז דאס א מעגליכקייט? איז דאס א פלאן? יא, יא, מיר זענען איצט נאר מיט געקומען קיין פוילן, אבער דאס רוב אינטערעסאנטע ערטער מיין איך עקזיסטירן מער נישט, בפרט אין ווארשע, בפרט אין אטוואצק, אפילו אין אטוואצק, אטוואצק איז נישט ווארשע אבער סיי ווי סיי עס זענען אסאך אסאך אידישע ערטן עקזיסטירן נישט און דערפאר האב איך געוואלט שרייבן וועגן דעם, שרייבן א בוך, אין א בוך קענען זיי יא עקזיסטירן אין א מין, יא, אין א מין קיום. אבער צו די פראגע, צו דער פראגע, צוריק צו דער פראגע, יא, יא, ס'איז אינטערעסאנט צו צו זען וואס איז יא דא און וואס איז געווען און אלץ, פוילן איז תמיד אן אינטערעסאנטער ארט. איך האב נאך דאס נייע בוך אייערס ווארשע 1938 נאך אין די הענט נישט אריינגענומען, וויל איך וויסן צו דו האסט, נו, דאס איז א שטיק טעאטער ווייל דאס איז א וועגווייזער פון 38 און מיט דעם ענדיגט זיך דאס, אבער איז דא א פארדעם נאכדעם די אימאזשן וואס קומען שפעטער? די היינטיגע? ניין, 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 ממש נישט, ס'איז אזוי ווי עס וואלט יא געווען אלץ, מ'קען אריין אין א קאפע, מ'קען אריין אין א שול, צו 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 אלץ, ווי עס וואלט אלץ עקזיסטירט נאך, און ס'איז א מין טריק, ס'איז א מין מאניפולאציע אפשר, אבער איר ווייסט אז אויף מאניפולאציע שטייט די ליטעראטור. אוודאי. איך האף אזוי, איך האף אזוי אז ס'איז געווארן א מיליטער, אבער ס'איז נישט קיין fiction, ס'איז גארנישט קיין fiction, די אלע אדרעסן און די אלע טעלעפאנען און אלץ אלץ אין בוך זענען באזירט אויף אמת'ע, לאמיר זאגן אזוי, אמת'ע מקורים. יא. דערציילן זיי אזוי גוט טאקע וועגן די מקורים, אין וואס האסטו גענישטערט, וואס זענען געווען די הויפט מקורים, וואס זענען געווען די זאכן וואס איר האט, וואס דו האסט געוואוסט וועגן זיי פריער און וואס דו ביסט דערגאנגען על פי צופאל אדער אדער מיט ניסים אדער. אוודאי אוודאי מען דארף האבן ניסים אבער קודם כל איך מיין אז ס'רוב מקורים זענען די צייטונגען די צייטונגען לאמיר זאגן אז אין ווארשע אליין זענען ערשינען געווארן יעדן טאג דריי ניין ניין צייטונגען אויף אידיש און נאך נאך איינער אויף פויליש און פארשיידענע צייטונגען אויף עברית אויך איז קודם כל די מקורים זענען די צייטונגען מיט זיי מיט די אלע פרטים וואס זיי קענען אונז געבן, און דערנאך די זכרונות און מעמוארן און די היסטארישע ביכער און און די אלע און אויך ליטעראטור, אבער ליטעראטור דארף מען לייענען מיט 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 שפיצדיגע אויגן, און ס'איז ס'איז אויך ס'איז יא. גוט. אבער מראה מקומות, אה, מראה מקומות קענען נישט זיין אין דעם טוריסטן ווייזער, ניין, בעסערט מיך, בעסערט אויס, בעסערט אויס וואס איך זאג, זענען דא ליטערארישע מראה מקומות אין דעם וועגווייזער וואס מען קען דערנאך לייענען אין דעם ליטערארישן ווערק? ס'איז דא א ביבליאגראפיע, נישט מער, ווייל אין אזא אין אזא אין אזא בוך קענען קענען נישט קענען נישט זיין די די גענויע די גענויע באמערקונגען און די יא, אבער איך מיין אז ס'איז מ'קען עס לייענען נישט נאר ווי א וועגווייזער נאר אפשר ווי א בוך, ס'איז נישט סמאטשע וואס איך האב געשריבן ווי א ביאגראפיע אדער סיי ווי סיי, ס'איז איך האף אז מ'קען עס נעמען אין האנט און שפאצירן אין די גאסן פון ווארשע, פון די אמאליגע ווארשע ווי עס וואלט יא עקזיסטירט, יא, כ'האב יא. מיר האבן שוין א פראגע, מען פרעגט אונז צו דו האסט עפעס געשריבן אדער ס'איז איבערגעזעצט געווארן זאכן דיינע אויף ענגליש. איז צום באדויערן נאך נישט, נאכנישט. לאמיר האפן אז עס וועט יא, אבער סמאטשע איז איבערגעזעצט געווארן אויף פויליש און אויף פראנצייזיש, איז כדאי צו לייענען סיי עברית סיי יא. יא יא. און וואס פאר אויסזיכטן זענען דא וועגן ווארשע 38? רעדט מען וועגן איבערזעצן דאס פון עברית אויף אנדערע שפראכן? נאך נישט, נאך נישט, נאך נישט, ס'איז פריש און ניי און לאמיר האפן אז יא, יא. איך האף אז די לייענערס וועלן נישט זיין נאר די ווארשעווערס, די וואס זענען פאראינטערעסירט אין ווארשע אדער אין פוילישע אידישע עניינים, איך מיין אז ס'קען אינטערעסירן ווי איך וואלט יא פאראינטערעסירט געווארן אין באגדאד לאמיר זאגן, א קהילה וואס עקזיסטירט מער נישט, אדער צאנא אדער אנדערע אידישע ערטער און אפילו נישט אידישע ערטער, אידיש ווארשע עקזיסטירט כמעט נישט ווי איר ווייסט, יא. מען קען עס זעהן, מען קען זיך, מען קען עס, מען קען זעהן אנדערע הייזער וואס וואס האבן צו טון מיט מיט ווארשע, מיט דעמאלטיגן ווארשע, אבער יא. יא יא. גוט, עס פרעגט אונז א צוקוקער אויך וועגן אדעלע טובים, יוליאן טובים'ס מאמע, און איר מארד אין דער סאנאטאריע, וואס קענסטו אונז דערציילן וועגן דעם? יא, אדעלע טובים, אדעלע טובים איז טאקע געווען איינע פון די קראנקע וואס האבן געוואוינט, ממש געוואוינט אין זופיאווקא, זופיאווקא איז איינע פון די צוויי סאנאטאריעס אין אטוואצק, און נעבעך די נאציס האבן, איך מיין אזוי, איך האב געהערט אבער אז זיי האבן ממש געווארפן די קראנקע און אלטע אדעלע טובים פון איר צימער. און דאס איז אויך געווען איינע פון די סיבות וואס יוליאן טובים, דער גרויסער פוילישער יידישער פאעט, האט אזוי אפט געקומען קיין אטוואצק. ער האט געהאט אנדערע גוטע סיבות, אבער אדעלא טובים איז טאקע, ס'איז א טרויעריגע מעשה פאר זיך. עס פרעגט ווייטער, צירל קוזניץ איז דא צווישן אונז, און זי פרעגט אזוי, ווייסט איר וויפיל פון די איינוואוינערס עס האבן געוואוינט אין אטוואצק א גאנץ יאר, אנטקעגן די וואס זענען דארטן געווען נאר אויף א וואקאציע, און וויפיל אידן אנטקעגן נישט אידן האבן דארטן געוואוינט? דאס איז זייער א אינטערעסאנטע פראגע, עס עס האבן געוואוינט אין אטוואצק ארום ארום 10,000 אידן ס'גאנץ יאר, אבער זומער צייט זענען געקומען א דאפלטע ממש לכל הפחות נאך מער 10,000 אידן מענטשן, ס'רוב ס'רוב לעטניקעס ווי מען האט עס גערופן דעמאלט זענען געווען אידן, בפרט אין אטוואצק, און אויך אין פאלעניצע און מיעדזשעשין אבער בפרט אין אטוואצק. און אנטקעגן ניט אידן? ווער זענען די דאטשניקעס, די לעטניקעס, די ניט אידן? די ניט אידן, איך מיין אז זיי האבן געהאט זייערע באזונדערע ערטער, קור ערטער. אבער איז דאס הייסט עס ניט געווען קיין מאסן באוועגונג אזוי צו זאגן ביי ניט אידן און געווען גיכער א אידישער פענאמען אטוואצק? פונקט אזוי, פונקט אזוי, ווייל עס איז געווען אזוי נאענט צו ווארשע און עס איז געווארן היימיש און ס'איז געווארן פון אונזערע. אהא. עס פרעגט אונז נאך א צוקוקער צי עס עקזיסטירט אויף וויפיל דו ווייסט א רעגיסטער אדער עפעס א רשימה מיט נעמען פון פאציענטן וואס האבן געוואוינט אין די פארשיידענע סאנאטאריעס שפיטעלער מיט וואס דו האסט געקענט איבערקוקן. יא, די פאציענטן קען איך גארנישט, קיין שום רשימה פון אזא, פון אזא, פון אזא, אזא רשימה, אבער די האטעלן, פאנסיאנען און סאנאטאריעס, יא, עס זענען פארשיידענע רשימות און פארשיידענע אדרעסן בוך, ביכער און און אזוי ווייטער. דאס הייסט שטאטישע אינפארמאטארן אזעלכע? יא, יא, סיי אויף פויליש סיי אויף אידיש אפילו. אהא. דערצייל זיי מוחל וועגן א אידישן למשל, וואס וואס קען מען זען, ווען האט מען דאס אנגעהויבן ארויסצוגעבן אזעלכע יא, וועגווייזערס? איז יא, איז אזוי, מיר האבן אן אדרעס, אדרעסן בוך פון 1925 אויף פויליש, און עס זענען דערמאנט אסאך אסאך אידישע אינסטיטוציעס, און איך געדענק נישט גענוי ווען אבער אין די דרייסיגע יארן איז ארויס אויך אן אדרעסן בוך אויף אידיש, און אויך פון ווארשע, אויך פון אטוואצק, און ס'איז א ממש א חשוב א זייער וויכטיגן קוואל פון מקורים וועגן די פארשיידענע אינסטיטוציעס, אידישע אינסטיטוציעס אין אטוואצק. איך געדענק נישט גענוי ווען, אבער אין אנהייב דרייסיגע יארן. די פון 25 האסטו געזאגט איז אויף וואס פאר א שפראך? אויף פויליש. אויף פויליש, אהא. עס פרעגט אונז נאך אימיצער וואס דאס איז א מענטש מיט דיין זעלבער פאמיליע, איך ווייס נישט צו דאס איז דיינער א קרוב, אבער מיט אן אנדער אויסלייג פון דעם נאמען, צו האט די דעפרעסיע אין די פאראייניגטע שטאטן און אין מערב אייראפע געווירקט אויף אטוואצק און ווי אזוי אויב יא? געווירקט בכלל אויף די פוילישע אידן, און זייער מצב איז געווען נישט פויגלדיג ווי איר ווייסט, ווי מיר ווייסט אלע, בפרט אין די דרייסיגע יארן, און נישט נאר די עקאנאמישע, דער עקאנאמישער מצב, נאר אויך די גזירות פון פונעם פון די פאלאקן אליין, און יא, אלץ אלץ האט יא געווירקט. ס'איז אינטערעסאנט צו זען, א לערער האט פארדינט 3300 זלאטעס א חודש, און ס'האט געקאסט א צימער אדער א קליין דירה אין אטוואצק האט געקאסט אויך 300 זלאטעס, זייט מיר מוחל, און ס'איז ממש א בכבוד'יגע סכום, און פון דעסטוועגן די מאסן אידן האבן געקומען אהין און יא. באמערקווערדיג, יא. קיין אטוואצק. קענסט אונז דערציילן ווייטער וועגן דעם אינהאלט פון דעם בוך פון ווארשע 38, די אנדערע קאפיטלען, כדי אנצורעגן דעם אפעטיט מען זאל זיך בעסער באקענען מיט דעם? יא. איז עס זענען פארשיידענע באזוך, ווי אזוי זאגט מען דאס מערצאל פון באזוך? באזוכן? באזוכן, באזוכן, יא. עס זענען פארשיידענע באזוכן אין די ערטער פון פון דער יידישער ווארשע, למשל נאלעווקי גאס, די נאלעווקעס, און ווי למשל די גאסן ארום גזשיבאווסקי פלאץ, וואס זענען געווען באלעבאטיש, און געווען דארטן האבן געוואוינט די רביים און אנדערע בכבוד'יגע יידן, און דארטן איז געבליבן נאך נאך איין סינאגאגע למשל דער נאזשיק די נאזשיקע שול, און עס זענען פארשיידענע באזוכן פון ווארשע און אויך אלגעמיינע לאמיר זאגן אלגעמיינע דערקלערונגען פון ווארשע און פון די פוילישע יידן, בפרט וועגן ווארשע מאכלים, וועגן ווארשעווער דיאלעקט און אזוי ווייטער. אויסגעצייכנט. האסט אמאל גע'חלומ'ט אז וועסט ארויסגעבן א בוך אין דעם פארמאט? ס'איז אויך אינטערעסאנט, איך האב אסאך מאל גע'חלומ'ט וועגן באזוכן ווארשע אין די יארן, באזוכן און קומען צוריק דעם זעלבן טאג פארשטייט זיך, דאס דאס האב איך יא אסאך מאל גע'חלומ'ט, למשל וועגן א באזוך אין טלומאצקע סינאגאגע אדער אין א באזאר אין די פארשיידענע גאסן, דאס האב איך אסאך אסאך מאל, און איך, יא, מיקרא טורן, מיקרא וויזיטן אזעלכע. לאמיר זאגן, אויב איר זענט, יא. פיין. און ווי לאנג פארשסטו ווארשע למשל? ווי לאנג זייט מוחל וואס? ביסטו פארנומען מיטן פארשן ווארשע? אה, לאמיר זאגן אפאר אפאר יארן, און יא יא, איך ווייס נישט צו איך וועל ווייטער זיך פארנעמען מיט ווארשע, צו זענען אויך פאראן אסאך אנדערע ערטער, אבער ווארשע, ווארשע איז, איר ווייסט, ווארשע איז דער הויפטשטאט, דער הויפטשטאט פון פון יידישלאנד לאמיר זאגן אין די יארן, און ס'איז כדאי, ס'איז כדאי און אינטערעסאנט און פארגלייכן מיט די אנדערע צענטערס פון דער יידישער וועלט, סיי אין אמעריקע סיי אין ישראל, ס'איז אינטערעסאנט און כדאי. עס פרעגט ווידער צירל קוזניץ, צו קענט איר אנדערע ערטער מיט בנינים אינעם זעלבן שווידערמייער סטיל? איז איך האב איך האב גערעדט וועגן דעם, איך מיין אז ס'איז גאר נאענט צו דער לאמיר זאגן דעם זאקאפאנעם זאקאפאנער סטיל אין דרום אין דרום פוילן, איך האב געזען אנדערע אנדערע סטילן וואס דערמאנען זיך יא דעם אטוואצקער שווידערמייער סטיל, אבער דאס איז מען האט עס געגעבן א צונאמען און לאמיר לאמיר געבן כבוד צו צו אן אריגינעלן אריגינעלן סטיל פון פון אטוואצק און פון די דער יא פון די אנדערע פארשטעט אין דער סביבה. יא, פארשטאנען. גוט. מיר זענען געקומען צום סוף פון אונזער שעה, מיר וואלטן געקענט רעדן און הערן נאך ווייטער נאך עטליכע שעה בין איך זיכער, אבער איך וויל דיר זייער ווארעם אפדאנקען פאר דעם זייער זייער אינטערעסאנטן טור, באמת א יוצא מן הכלל א נאכמיטאג, און איך וועל איך וועל זייער ענטוזיאסטיש לייענען דאס בוך, און איך רעקאמענדיר, איך האף זייער אז דאס וועט זיך פארשפרייטן אויף אנדערע שפראכן אויך, ס'וועט זיין כדאי און ס'וועט זיין זייער באלערנדיג פונקט אזוי ווי די היינטיגע לעקציע איז דאס געווען. בעני, א גרויסן דאנק דיר. א גרויסן און א שיינעם דאנק. זייט אלע זייט געזונט. געזונט. זייט געזונט. זייט געזונט בעני, זייט געזונט צוהערערס, צוקוקערס, און אין דער זעלביקער צייט אין א וואך ארום וועלן מיר האבן נאך א לעקציע אין דער דאזיקער סעריע. א דאנק אייך אלעמען.